si pining ningkan bang ningkan suri dina suri sai sia bang mesen pendam no pinon kira ningkan suri nia inkoya ini aningkan itu kari biang long ke mesen ya pan kari biang long dua narap atau pan je kebang gedam penjeng lo cukup gedam penjeng lo kape development instami itu kari biang long macing thuri apa ini di arnam long video mecu hang lo asi kadok instami cari isi arni pen ke itu ningkan kimi lo asi so ningkan kimi lo itu kadok itu ta ronga je pen cukup jodam menang ronga je cipi tu nang lasi ini nanti man kadok berat pandai cuni Karbi Soar Longbong Minti Tungjang Pilapen Joti Bepi Bang Hiniang Bongsi Northeast International Fashion Week Season 6 Sajai Megalong Alir Alonpen Pachetang Dun Klongan Pin Nahor Langso Karbi Rongso Pialong Ningkan Kimilapen Social Gathering Ajai Mek Kedengpo The Thor Badminton Club Hin Pen Chapati Piponsi Arnisia Parman Badminton Kapatu Kibipo. Ningkan ban kijutsi lapen kemang jininkan ki mekardom setame Karbiang long live hin pen ilisa mijuli bepinang ituma phan kardom bajuriklo kardom. Pini prime time birtang ton pen arjuik tha. Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Megalong Karbi Soar Luang Bongpen Bang Hini Lake Minti Tungjang Pilapen Joti Bepia Hin Pensi Alir Alon Pachatang Doni Klong Anpinlo Kedamtang Suri Hini Ra Krep Ho Aningkan Pen Northeast International Fashion Week Amahang Pathek Ponsi Labang Soar Long Pen Jasmet Northeast Angkang Soar Luang Bong Piri Kipir Gethak Anparta Fashion Designer Abang Pubang Pilapen Traditional Roy Lake Jang Sai Pen Professional Photographer Tumapan Isi Kithir Klong Ahong Klam Kepaman Ponunjia Pansi NEIFW Hempu Prashan Ghos Lapen Arya Sang Hua Tupen Chelang Rapetsi Assam State Hinpen Chepatil Pipondo Soarlo Sopinso Anparta Aklimso Lapen Moms Mate Paya Tumapan Setami Isi Platform Selam Poniglo Lapen Labangso NEIFW Platform Pensi Angtan Mate Miss India Beauty Pageant Lapen Kaprek Angsong Kang Tuyang Deng Ansetami Pali Dun Longpo Models Course Lapen Photography Course Setami Labangso Platform Mate Adim Pensi Longponpo Karbi Anglong District Pen Setami Labangso Northeast International Fashion Week along Kachapati Tun Chengke Golden Wing Satum Pensi Karbi Traditional Fashion Modern Hin Showcase Mate Chepaklang Dunlo Lapen Labangso Phi Penenga Singkana Parman Karbi Anglong District Arlo Pen Setami Karbi Soar Luang Bong Pen Bang Hini Lake Minti Tungjang Pilapen Joti Bepi Latum Bang Hini Yang Bong Pensi Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Megalong Chepaklang Duniglo Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Mekicheng Siang Dengalong Assam DIG Lapen Pinangan India Fashion Industry along Nong Nam Kachatang Klong Abang Pubang Piatum Nang Chetong Don Lapen ke Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Tripura, Meghalaya State Hin Pen Setami Labangso Platform Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Megalong Amithang Fashion Brands Collection Nang Chepaklang Duniglo Karbi Anglong District Arlopen Ijang Photography Professional Model Mirmili Hansepi Bornali Kramsapi and Parta Klimsomar Bang Hiniatum Runway along Chepaklang Doriklo Dongkamukam Pen VDC Chairman Telestrom Ronghangachor Sangpi Sonali Teranpi Alangtum Setami Jirpis Group Mate Karbi Modern Group Dance Setami Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Megalong Alir Alon Pen Paklang Dun
Karbi Anglong district pen setami apiong fashion designing la pen professional model atum pen la poson Assam state along pen thedum platform along kachipati dun thega pot golden wings atum pen jasmet malu khopia hin pen kachuro alam the pajur pon la pen Karbi Anglong live hin pen setami la bangso adim mate platform along Northeast International Fashion Week season 6 Blue Paradise Guwahati rong sopia along an humri damsi la bangso IFW along an live coverage endunlo News report Bikram Taran Karbi Anglong live Borjan constituency angkang Nagaland na hoyalong non hedjong rong kisingmi Karbi rong sopialong kedam tang mati jong ni phaithom kebarni pre new year katalon lapen hadak rong amikar kichudonatum an kaching roma jaimek kedeng pon Bangso mayalong aluhi sarpo man pen MP Horen Singh be kachopha aluhi man pen kachetong dun agriculture board chairman Agustin Kramsa SGB GB lapen pinangan ke thegiding atum chetong dun lo Mayalong Karbi rong supia mai phu thangsing timong pen mai cha pahem phu ponsi mai ke pha lam thi kongchun bang bipul ti sopensi jai ponlo bangso mayalong SGB hemari killing pen lam thi ki jai pona tengke labang so rong pathir pa minangji ningkani si hini dopo la pen dera philo tangke chojor dera bang ki claim dedri athe aprang ni lipo SGB ki khibom hut labang so hawaralong rong sengji pu pen chiri trok ner kep along le peklo arong ta sengsi doning koi pleng pen pata chese lampen chojor te kang dedlo la sila sona banki claim dedri kosi chuning lipo Borjan VDC chairman Rajbu Teron pen ning arlo kache hogalam the chipaklang ponsi border cherai komji aphan Ladakh rong nang kisengke kewangji langarni development scheme setami dengpen nang cherap tunji puta ningje Halapu MP Horen Singh bepen kaningje pona tengke hamphanga so atum thurpak pen border along le kachara komji pura akapre akhe tuma phan Ladakh pen toyetsi Karbi rong ke paman ke ninga rong alamlo Lapen arona tang pen chingwai si Ladakh don pharo hini so sera don suri an papleng nangji athe aduya hoy kacherai komji liputang te ke chengsi ke rongsi seng papang nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen setami cherap chitu dunji pusi ningje tumta media courting tumta chini dake angtan pen akhai tum sinang cherai arom doi pen cherai lasi churunangi Karbi lo chali asong president thangsing terona kai Wai song be phan lun ki palun ji basa por pi kaprek la Karbi youth organization atum chingrum pen je lake Karbi longri Karbi long le pot angtan pen long khai tum dak long le pu bangso che song dut hai amatsi halai khai phan manga dak pen toy eno la sila toy de da phi bang si non bang dak ni hang Karbi rong so pi pu arong amen pen si seng pon po si formally itum kechingwai paduji Prabjin pen dak don pharu hini soselo la sini tum kamatha bang don pharu hini gali asuri pleng nai pujat bang tema dak border Nagaland border penang la si border rong si nang li cherai plote itum rong si donai pen semena pilar kali rong mat si seng nai la pen do thip nai kusi nilihin pen mata pon la son sini ditame aku radang nota jai pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Lakhain ko rapon elip MSC constituency ka parlo Koilamatia Hawar Borjan Wopong rong piarong ovi ki mia tuma phan kilun ki kan pen chenglok me thanga jutang ke pang tang ja phan keng kamisi ka che jorbon Borjan Wopong rong pi development committee mai phu Dorsing Tiso Dun mai phu Rupsing Phangcho tum ke chari pona mayalong Koilamati rong asara maya mai phu Dakiram rong hanga hin pensi lunkan amalin ing puponlo Karbia kheke kheso Seta khei kang them mate jutang pendeng sumpot chokling lason thak thaksi nona kai lo ke chale hin pen ka frekanat mate lunkan hin ta thek serlote joy ke pen boring war sai hin chipalong un pusi aluhi sarpo man pen ka chetong dun KSA CEC Barnabas killing a hin pen rara thengnu ning parungpon bangso lunkan amalina long mesen pen kangkrung kangsai je phan Samsung ti la pen komol phangcho tuma phan arpu pe ponlo Labang somaya long aluhia man pen
KSACEC Barnabas Killing Wopong Rompia Rongasar Soy Rompi Local Board Committee Maipu Sunaram Terangatung Chetonglo Bangso Lunkana Malina Long ke Chengsia no e lake Rose Hansepia Hinpensi Chipalong Ponlo Lapen Adun Tuano e lake Mir Jalin Terang Pila Pen ke Thomang Denganong e lake Sonia Hansepia Tumpensi Chipalong Ponlo Labangso Lunkana Malina Long Kachepa Haidunatum Anapan Tangka Lapen Certificate Alo Pajirpong Lapen Labangso Nong e Apan Nilip MSc Pabitra Rongpi KFA Tiripia Maipu Avinas Ronghang Rada Sai Klembangpu James Pangcho Rada Sai Klembangpu Sikari Terang KSA CEC Barnabas Killing Lapen Komol Pangcho Tumsi Kacharap Chetu Pipa Jirodong Koila Mati Pen Samson Ingti Karbian Mang Live Kedamtang matijong ni Pai Inquaresir Kebarni Deithor Raidang Ingti Indoor Stadium Masai Hemalong Deithor Badminton Club Atam Chipatir Piponsi Arnisia Parman Badminton Kapatupon Bangso Along Dipu Badminton Club Lapen Nili Badminton Club Atum Mapan Paponsi Patuponlo Bangso Badminton Arnisia Parman Kapatupon Along Aluhi Sarpoman Pen Kachetongdun MSc Richard Dogby Forest Board Chairman Dr. Pankaj Teron SDO Rilipson Ronghang Edward Rongchai Chotum Penchenglo Penangan Man Penkido Tum Chetongdun Bangso Kachapati along Open Veteran Men's Double Women's Double Mixed Doubles Do Lapen ki haya nong itangka suri kep Adun tua nong ilake tangka suri po Labangso Kachapati lake Dipu Kasa Badminton Club Nili Badminton Club Lapen Local atum setame pinangan cepati dun Bangso kachapati dun along nung ikachapalong dun atum laki Open Men's Doubles along runners saba nung ikachapalong dun laki Amrit Rongpi Harbamon Pangcho Lapen ki haya nung elong Jonaram Ronghang Sairimbi Rongpi atum si nung ikachapalong bon Halapu Open Mixed Doubles along runners saba nung kachapalong dun atum laki Nika Togripi Thong Teron atum si chapalong dun Lapen ki haya nung elong MSc Richard Dogby Sampri Terang Pietum Pensi chapalong pon Lapen ki ong dong araratu mesen pen bangso kachapati pon along RD kiting thegapot setame Deithor Badminton Club Amatu Francis Killing pen kachetong donar addo anapan setame kachuro pajirpo News Report Karbin Long Live Dongkamakam rong supialong kedo rongkhang Congress block sai hemalong Congress racharia songatum ningkan pharo isira thongkebra troxy ke chogarni katalon pon Kedamtang matijong ni phainkor aner kebarni ada por phaikhre isi pen dongkamakam rong supialong kedo rongkhang Congress block sai hemalong Congress racharia song ama hangke thegarni mate ningkan pharo isira thongkebra troxy ke chogarni mesen pen talon pon Bangso Congress Rajchari Asong Amahang ke thegarni katalon ponalong chunbang khorsing hi pensi mai chari ponlo lapen Congress Youth Secretary Mongol Singh Teron pen Jalin ponsi WKDCC Dunmai Phu Chandra Singh Rongphar pen Congress Arama Inthur ponsi lama kang thurbona phutha lamthei jai pon Labangso asai deng ponde pen abhi kalitang Congress asong japu asong japia tuma phan milur kai pen chikimo asai deng pon thusi Mongol Singh Teron hin pen Congress Rajchari asong along kai ke apor kachepi pen sai ke klem kachapadu katuma phan nong I chipi pon Kaddo ka sai judde raphi WKADCC Dunmai Phu Chandra Singh Rongphar pen Congress Rajchari asong ningkan pharukre sira thongkebra troxy ke chogarni katalon ponalam the pheran ke tuma phana ke thanu na tenke Congress Rajchari Asong ningkan pharukre sira thongkebra troxy ke chogarni mesen pensini litum talon pononglo lapen non ke bang GMC election hositame Congress Rajchari Asong si highway kokasi ningke thelam the nang pachini don West Karbenglong District Congress I office sai heba theng lo pi tum dak ningkan pharu sira ningkan thongkebra troxy INC party amang ke thegani karchu pora bi padu ponno laba pa enthur ponno lape donana nang kijapon leader Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Laperaku, VC Banerjee, Indira Gandhi, Rajiv Gandhi teman pilih cek ibu pada padu pomno. Pasal message tumke pon kan tu make Karbiang long, All India long, Assam hawa long punon, labang so BP sarkar ke wang pajok, det rara fan kacinde ke bang ABC akele litu pinglo season ke wang ji apor bake BJP fan ke Karbiang long pen Assam pen India pen angkura pilong kahelang pon dari fansi kacisi kidang bang non itu pini so message ping
dong kamukam pen wikibi Karbi Anglong live. Kiram tang mati jong ni phai inquire sir kyabarni richo hidi ingleng arong pathuak lamalong kepadupon ingdeng pli kalitang joysing beamen pen football tournament ki jutsi arni mate angdung kiti kepathupon labangso ingdeng pli football tournament ki bi ponalong PWD chairman longki bea hin pensi dihin na kerapi bonsi ingleng arong arnam pharo club atung pensi chepatir pi ponlo labangso angdung kiti kapathu panalong aluhia man pen ka chetong dun laki MP Horan Singh Be Diphu LAC MLA Bida Singh Hingleng Agriculture Board Chairman Augustine Kromsa PWD Chairman Longki Be Rat Cyclembang Sarat Pator pen chenglok labangso habaralong kedo rong asar laben pinangan ke thegiding atum chetong dun Maya Long Arnam Pharo Club hin pen MP Horan Singh Be la pen MLA Bida Singh Hingleng aphan kachuning rialo ki piduna teng pen MP Horan Singh Be rara thengno MP schemes pen monenganing kanang bong open stage la pen MLA Bida Singh Hingleng setame MLA afan pen hemthur lang nualong boundary wall nang pipo pasi langcha chipi dekang tampen bedu Karbi Anglong ara dak khaya ve jatia ve dharma ve addo ka ve khai tame ning siwet pen je tim Karbi Anglong tuliram Dr. Tuliram Ronghang nang kejapon pen kaching thuram mo klem ke damalong koson manang cerap dona son sikebang dia ning kan tame la son thak thak ak cerap ak chitu ahir jume nang pidun ber ko kuning thesi nilhin pen khadu ka wera pat thot sengkan kimi ning kang sama karom pe pajeri kadong sar mo pen arnam pharo club pen memorandum nai pidun do labang solong PPC ke tokon pharo pen nang pidun dak la so ke patuak tamlong boundary wall tadu la pen open space do la pen hala rock hem thur মানে থিরি এলং তামে বাউন্ডারি ওয়াল নাই কাছে সবাং के ओपन स्टेज बांगा नेली एमपिया स्कीम पे नमे टेंकन को लगे चांगलो ला 2022 ang bongsi लगे तंग को मुनेंग के पाथु अफांग के दाके तो ओपन स्टेज सिलोंग को संथा खासे एमएलए के हाय तमे बांग अलांग लि फान पेन एमएलए ला सो लोकल एरिया डेवलपमेंट फान पेन dak फिल अलोंग बाउंडरी प्लस अला थिरी अलोंग तमे बाउंडरी वाल कोन labangso ke pathua long FC Hauraghat pen Diphu FC atum angbong se pathu ponlo bonta ke pathu pon bom unahud hin hinate rangta ke pathu ke thek pega jok ke pathu bom porahud goal isi tipion chorlo laswa phi kerem ke hai kapati nije aphan tie breaker chitur ponsi Diphu FC atum si goal pum thompen FC Hauraghat tuma phan che pahai ponlo volongkomaji benwel sonterang Karbi Anglong live Tang di bini prime time berta ke lapuan si kantonik long.